lub sij hawm thaum txiv huab tais kom Ntxwg Nyoog thiab Vajtswv nkawd tsim cov neeg los mus nyob rau ntiaj teb no. Thaum nkawd tsim cov neeg los mus nyob ntiaj teb no, nkawd tsim laib cov neeg phem los muaj, cov neeg zoo los muaj, thiab cov tsiaj phem los yeej coob heev. Huab tais ntuj thiaj li muab huab tais ntuj lub kaus mom coj los ua yees siv ua ib tug tub cawm seej coj los mus cawm seej ua tub cawm seej rau hauv ntiaj teb. Huab tais thiaj li muab huab tais lub kaus mom kub ntawd hle coj los tso rau ntawm lub tog, cas txia ntshis ua ib tug tub hluas zoo nraug tas zog. Huab tais thiaj hais rau tus tub hluas ntawd hais tias kom tus tub hluas ntawd los mus rau ntiaj teb, vim hais tias niaj hnub tam sim no cov neeg phem nyob rau ntiaj teb mas coob, cov tsiaj phem coob heev, kom tus tub ntawd los mus daws tej teeb meem no, kom lub teb chaws no tiaj tus thiab kom vam meej, vim hais tias muaj cov tsiaj phem muab cov neeg no tom heev dhau lawm, cov neeg no yuav tu noob. Huab tais ntuj thiaj li muab txuj ci rau tus tub cawm seej no, thiab huab tais thiaj muab huab tais rab ntaj thiab ib txhais khau rau tus tub no. Huab tais muab tus tub no tis lub npe hu hais tias Liv Vam no. Thaum Liv Vam tau lub npe no lawm, huab tais yeej kom Liv Vam los mus leg txoj hauj lwm no kom tiav nyob rau ntiaj teb no. Huab tais thiaj li xa Liv Vam los qaum ntuj los rau lub zos Dej Tshauv. Thaum Liv Vam los poob rau lub zos Dej Tshauv, ntawm lub zos Dej Tshauv no muaj ib koog zoov loj tas zog. Lub zos Dej Tshauv no koog zoov no muaj ib tug dab. Tus dab no mas nws tsis yog tus dab dab tsi thiab, vim hais tias thaum Ntxwg Nyoog tsim los Ntxwg Nyoog yeej tsim tus dab no los zov lub zoov no, kom cov neeg tuaj mus ze rau lub zoov no tus dab no muab tom tag, vim hais tias Ntxwg Nyoog tsim yam tsiaj muaj sia coj los mus noj nqaij xwb. Ntxwg Nyoog thiaj li tsim tus tsiaj tus dab no, tus dab no yog ib tug dab tooj dub na. Thaum tus dab tooj dub no nyob rau lub zoov no lawm, ces Liv Vam thiaj li nqis los. Liv Vam nqis los ti lub zos Dej Tshauv no, cov tib neeg yeej mus tsis tau rau tom lub zoov dub tod li, vim hais tias muaj tus dab tooj dub nyob rau tod. Thaum Liv Vam nqis los ti, Liv Vam thiaj li tau noog cov pej xeem nyob rau lub zos Dej Tshauv no hais tias yog vim li cas nej ho tsis mus rau lub zoov tod, yog muaj dab tsi? Cov pej xeem no thiaj li tau hais rau Liv Vam hais tias tom lub zoov tod muaj ib tug dab tooj dub, nws heev heev li. Tus dab tooj dub ntawd mas nyob tod li ib ob lub hlis, nws los tom peb cov neeg hauv zos no ib lwm. Ho leej twg mus rau tom lub zoov dub tod lawm ces yuav los tsis tau rau hauv zos no ntxiv, vim hais tias tus dab ntawd muab noj lawm. Tom qab cov pej xeem hais li no tag rau Liv Vam, Liv Vam mas muaj txuj ci heev, Liv Vam thiaj li mus tom lub zoov tod. Liv Vam mus tig tod, Liv Vam txheev kiag txoj khawv koob ntxias kom tus dab no tawm tuaj. Liv Vam thiaj li muab kiag ib thooj mov thiab muab kiag ib qho nqaij coj los tso plhuav rau ntawm ntug cub Liv Vam rau taws kiag. Liv Vam thiaj li ua kiag khawv koob ntxias kiag tus dab no. Liv Vam ntxias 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 tus dab no tawm plaws los cas cua nrov vwg xwb. Cua mas loj li loj ho Liv Vam ces ntsia ces tej ntoo ntawd ces yeej vau tag ho. Liv Vam yeej sawv ntsees ntsees thiab vim hais tias Liv Vam muaj txuj ci heev, thiab Liv Vam ev ib rab ntaj, vim hais tias rab ntaj no yog huab tais ntuj muab rau Liv Vam coj los rhuav cov neeg phem cov neeg siab tsis zoo. Thaum tus dab tooj dub no ua txuj ci loj tuaj lawm, Liv Vam txheev kiag Liv Vam cov txuj ci, Liv Vam thiaj li muab kiag ib lub qe av daj ntsiab nkaus rau ntawm tes. Lis Vam thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob. Cov khawv koob no mas txheev sai sai xwb na, txheev kiag li plaub tsib los. Lis Vam teb yuj rau tom koog zoov tod ntag, nrov npaag tod ncho lug. Lis Vam ntsia kiag cua tu zog lawm ntag. Lis Vam thiaj li rov qab txheev kiag ib txog khawv koob, muab kiag ib lub qe ciab coj los tuav nkaus ntawm tes. Lis Vam muab zais kiag rau nraum nrab qaum cas cua tu zog, cas tus dab tooj dub no txawm sim ua kiag ib tug hmuv ntse li ntse ci hob ya plaws tom tsob ntoo tom koog ntoo tod tuaj, ya nrov fwb tuaj tus yeej tuaj rau Lis Vam. Lis Vam muab Lis Vam lub qe ciab teb txawb pais nrov npag, ua nws tawg kiag tus hmuv ntawd ntsoog tag nrho Lis Vam lub qe ciab poob thav ntawd thiab. Thaum Lis Vam paub tias tus dab no, tus dab tooj dub no yeej txuj ci tsis dog dig thiab, Lis Vam thiaj li muab kiag Lis Vam rab ntaj thau hlo coj los. Thaum no tus dab tooj dub ntawd nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob, ua kiag cov xyoob cov ntoo ntawd mas ya mas tsis paub hais, fij fwj fij fwj tod tuaj rau tom Lis Vam, Lis Vam rho Lis Vam rab ntaj, vim hais tias Lis Vam rab ntaj no mas yog ib rab ntaj zoo heev. Lis Vam rab ntaj no mas nws muaj ib txheej ib txheej na, ib txheej yog tooj, ib txheej yog hlau, ib txheej yog kub dub, nws muaj ntau yam sib tov rau hauv ces rab ntaj no ces muaj txuj ci heev. Tseem cov dab phem npaum li cas los Lis Vam rab ntaj no yeej yuav tsum txo tau tus dab no txoj sia. Thaum Lis Vam ntsia kiag cov ntoo ya tod tuaj, tsis paub hais, cov ntoo mas tus dab tooj dub no mas keej thiab tsis keej, xav maj ua cov ntoo no es ya tag nrho tom lub hav tod tuaj tsoo ti tuaj. Lis Vam thiaj li txheev kiag ib txog khawv koob tag nrho Lis Vam, tshuab kiag Lis Vam rab ntaj. Thaum Lis Vam ntsia tuaj yuav luag txog Lis Vam teb laig Lis Vam rab ntaj tsis paub hais, av mas tawg pleb nrees xwb, nws cov xyoob cov ntoo ntawd mas tawg phij phooj phua tag. Lub roob lub hav ntawd ces tsis paub hais, tej ntoo ntawd ces ntsoog tag. Thaum Lis Vam siv kiag khawv koob ntawd tag nrho tus dab tooj dub paub hais tias tus neeg no tsis dog dig thiab.